protiv GTR-a na startu. Daniel Kovač u lanči sa startnim brojem 11, a protiv njega sa brojem 94 u GTR-u Nebojša Blagojević. Golf jedinica protiv Nissan GTR-a, pardon. Dakle, idu sa brojem 22, finiša Basta Opela Kadeta. Vidite ga, on je na startu 2x2.0 turbo motor sa nitrom 4 pogona, 600 konja otprilike u Kadetu. Protiv njega sa brojem 58, naravno Nebojša Blagojević, Nissan GTR-a, 3.8 na 4 pogona, turbaka, 550 konja. I dole čeka Skyline kao ovakvi odlična klasa. 52 motora protiv GTR-a. Umeđu vremena ovdje na startu finale SP5. Da neko doveze još Hondu NSX, bila bi to valjda moja 3 najdraža auto na svijetu. Nebojša Blagojević, Ranko Aluga, finale SP5-ice i nažalost Nebojša riješio je svoj taksi AMG, nabavio Nissan, na njih dva su ljudi protivnici. vrijeme pobjednika. 12.415, vrijeme poražen od finaliste.